Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Mario Kart 8 Deluxe mit dem Manu. Hi. Genau, diesmal in Krone Cup auf der Wolkenstraße. Welche? KI is jetzt auf schwierig eingestellt, mir fahren noch immer 150 mit normale Einstellungen. Genau. Schwierig. Und natürlich werd ich wieder verloren, weil Spiel mag mich einfach net. Na, aber komm damit klar. Jetzt mach dir mal nicht so die Gedanken, das wird schon. Wir kriegen das hin. Okay? Da! Ei, na, juckt. So, ab da, Leute. Ja, jetzt haben wir KI schwierig, oder wie? Ja. Ja, dann machen sie uns jetzt eh fertig. Das is mir wurscht. Das wird jetzt interessant. Hui. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh, leck mich am Arsch, wo fahr denn ich hin? Ich fahr kurz einen Ausflug nach dort, Buxtehude. Buxtehude zu der Tante Trude. Tante, Uschi, Uschi raus. Ui, Boosting. Oh, fuck. Items. Girlfriend, Girlfriend, Girlfriend. Ich bin viere teleportiert. Das kann doch gar net sein, dass du viere teleportiert wirst. Hui. Ich hab mich trotz Windschatten angehängt. What the fuck? What are you doing? What are you doing in your life? I don't know what I'm talking about. Oh Gott, ich bin hängen geblieben. Hallo. Hi! Hi, Manni! Oh, ich hab Windschatten! Boost! Boosty Bitch! Boosty Bitch! Bitchy, Boosty, Boosty! Das hört sich pervers an, aber ich sag nix. Ich hab nix, ich hab noch nix gesagt, ich kenn mich nicht aus, ich arbeite da. Super! Super, der Blitz mitten unterm Flying, jawohl, da freu ich mich. Super, werd ich angeschossen dabei, ich einen Umweg fahren möcht. Super, freu ich mich. Kann es sein, dass du dich heute freust? Ja. Kommt der Blaue und Raketen und bin weiter. Und ich hab's Item net erwischt. Und ich hab's Item net erwischt. Oh ja, freu ich mich aber. Ah, bin ich mal richtig geil, du. Ja. Wir kommen schon wieder vor meine Schnauzen hin. Super! Schießt mir keine Bomben auf. Is eh ganz klar. Is eh ganz klar. Jawohl. Hast du irgendwelche Probleme? Nein. Okay. Alles nur Mangelerscheinungen. Mangelerscheinung? Was für Mangel? Weiß ich nicht so genau. Aber er muss riesig sein. Ah, ich habe gewonnen! Aua. Ah, gewinnen tu ich definitiv nicht. Fünft. Sechster. Donkey Kong! Was? Weißt, jetzt wär's halt geschickt, wenn man so dei Gsicht sehen tät. 2 Monate noch. Dann werd ich 23 Jahre alt. Und dann können wir das machen. Dann kriegst vielleicht eine. Dann krieg ich, nein, das ist schon geschafft. Bei wen? Bei der Frau. Kann nicht sein. Jo. Niemals. Jo. Motan! Motan. Was ist da dieser Führer, König Bucher? Da ist einer Morton. Piep, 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 piep. Entschuldigung. Piep. Jetzt ist er fast daneben. Oh Gott, das war so ein schlechter Start, so schlecht war er schon lang nimmer. Das ist gut. Hui! Nein! Hui! Ich bin da noch in die Banane eingefallen. Ich will eine Banane. Na, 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 na. Oder du eine komische Frau, schon wieder. Oh, lecker, lecker. Oh, das war ein Fehler. Au! Oh. Da hat er mich einer geknabbert. Hehe. Hab jetzt eigentlich net im Zweifel für dich gedacht, aber ja. Ja, ich denk mir, Oh, super. Sternseppi. Jawohl, die Blau. Ramo, Ramo. Nein! Doch! Manuel! Ja! Was hast du gemacht? Oh Gott. Ja, nein. Du Wichser, jetzt nimm doch mal meine Items! Ja, ja. Wo fahrt denn die lang? Du bist oben irgendwo. Ja, ja. Krieg Kurven net. Oh, wieder. Hab ich schon mal gesagt, dass ich die Streck eigentlich gar net so gut kann? Ich bin noch gar net so oft gefahren. Ich noch nie. Net? Oh, ein, zwei Mal vielleicht. Na, ich fahr so oft in Dreck drin. Is nix. Schon wieder. Mani? Nein! Ja. Du Kleiner! Oh Gott. Das kannt jetzt dei Muscle gewesen sei. Ja, das war's auch. Bist du stehn geblieben? Ja. Warum? Den hab ich dir geschenkt. Warum? Weil du dich so angestrengt hast. Den mag ich net. Na? Na? Na, das mag ich net. Na? Nein. Jo, jo, Manuel, Manuel. Nein. Der is für dich. Nein. Der is für dich. Nein. Der kommt aus dem Herzen. Okay. Oh Gott, was erwartet uns denn in der letzten? Hast du das gesehen? Nein, hab ich jetzt net aufgeschaut. Ehrlich gesagt. Es heißt Boulevard. Oh nein, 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 nein. Fangt mit Regenbogen an. Nein, das is nix. Das is nix. Ah, gut, dass du mich gewinnen lassen hast. Oh, mei, is dir schon mal aufgefallen, dass einer von den Fahrern Morton heißt? Was meinst du, warum ich letztes Mal gesagt hab, Morton? Den fahr ich nächstes Mal. Das is der Morton. Morton! Oh Gott, is das geil. Okay, ja. Ja, super gemacht. Nein! Ich seh einfach nur noch, wie er drauf war an dem Zeig. Na, schau mal. Oh, ja, hier. Das Haarminis. Lauter Haarmin do. Ja, schön, die bumsen uns die ganze Zeit gegenseitig. Mit der Geschwindigkeit. Was is, bumst sich die ganze Zeit gegenseitig, hat sich sau gern. Ja, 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 ja. Ja, so, so. Oh Gott. Schön, schön. Komm ich jetzt da rund? Einfach mal der Laser. Au! Ja. Ich hab den Laser net gesehen. So, nein, gesehen. Oh, die Banane war vielleicht gar net so schlecht geworfen für den. Nein! Au! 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 Wahoo! Ich will eine Banane. Oh nein, da willst du keine. Nicht von der Donkey Kong. Wow! Erster. Wieso? Boah. Ja, da eine neben mir, die macht mir ganz schön Konkurrenz, du, das sag ich dir. Geht mir ziemlich am Sack. Und dann noch mit dem Sternchen. Wow! Na! Jetzt flieg ich schun widder an die Kugel dran. Jetzt fall ich aa noch. Alter, die Streck, die mag mich einfach nur ficken. Nein! Ah, Gott sei Dank Items erwischt. Was? Ich hab zwei Bananen um mich um und die anner trifft mich noch. Vor! Boah, ich bin Zweiter worden. Ich bin Achter worden. Ich war jetzt ewig lang Erster. Siebter. Siebter. Uff, Alter, uff, uff. Aber jetzt schun leck mich am Arsch. Haben se aber sauber eingedruckt auf d'letzt. Oh, leck. Die Rote is übrigens von mir gewesen. Oh, gut. Hast du ja zwei Bananen um mich umgekreist, Ah, ja. aber das gelangt nicht. Ich will eine Banane. Ja, genau so bin ich mir grad gegangen. Regenbogenboulevard. Ich scheiß mit Hosen, aber das is nix. Wie viele Punkte kriegt die erste? 15? Ja. Scheiße. Wie viel da muss mindestens. Wart schon! Wie viel da muss mindestens werden? Ich brauch drei Punkte. Ah, okay. Vier. Is das nicht drittletzte, viertletzte, irgendwie sowas? Ich mag aber kein Regenbogenstreck nicht. Ich hab noch nie mögen. Scheißegal, was für eine das war. Da hab ich nie kennt. Da. Oh Gott. Oh Mann. Oh, da, da, da. Ich hab Pilze gar nicht braucht auf der Strecke, das sag ich dir, was ist. Pilze! Pilze sind für den Arsch. Oh, hätt ich schon mal gesagt, dass ich Regenbogenstrecken nicht mag. Hatzi, Katzi, Miezi, Maus. Oh mei, ist das ein Scheißhaus groß. Ah, genau, das sag ich auch, ey. Ja. Ja, ein Yoshi rein kann Live ist das gut? Oh! Ja? Ja, bin noch da. Ich war kurz vor dem Einfallen. Und da kommt die blaue. Ah, fick dich. Ja, gut. Das ist scheiße. Zwei Sterne gleichzeitig hinter mir. Ja, da freu ich mich aber. Da kommt Freude auf. Da kommt Freude auf. Da Freude von heute. Schon. Partystimmung. Na, warum? Warum druck ich Speed? Hallo, Manni. Yoshi, Yoshi, friss. Friss die Uschi. Oh, ich bin geboostet worden. Genau aus dem Grund, aus dem Strick. Ah, ist rumgeschaltet. Nein, nicht über Rot. Oh! Oh, das ist grad schnell. Oh Gott. Oh. Ich bin so hoch. Ist nicht schlimm, ich hab Raketen. Nein, ich war ganz knapp hinter dir. Ich hab aber Raketen gekriegt. Ja, in der letzten Runde, in der letzten halben Runde kriegt der Raketen leider auf ihre Kind. Ah, aber das ist das Ja, Ding. Das ist ein Stern und eine Raketen als Fünfter. Oder Sechster. Also hast recht gehabt mit Schwierigkeit, schwer ist schon einmal was anderes. Ist aber lustig. Also, jetzt Ja. macht Spaß. Zweiter geworden. Gut. Kinder, habt euch lieb. Haben gewonnen. Das ist sehr gut. Gut. Sehr gut. Damit bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch genauso gefallen wie uns. Und liken, hypen nicht vergessen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.